Hello, ripengrang, bekimna sakantikon rimchaksoamo angni gitalgipa video-na. Dakemna da·alde, da·alode anga video-rang na·simangna tariatna man·jaenga. Video-rang tarinaba somai man·jaenga, asolde roramnan raikana somai man·jaenga. Uni a·sel video-rang tariatna man·jaenga. Da·o man·ode tariatgen mo seng·gnang sandirango anga man·ode video tariatgen. Motovlog ka·atgen na·simangna alamala mo bang·a bang·ja. Video ka·nan dilengjok da·ora dakpile. Da somai man·jok ong·katanggen alamala na·simangna video tariatna gita mo motovlog ka·e mesoatgen. Dakemna ripeng na·simangna mingsa agatna am·enga mo. Ian ang ripeng Richard Mankin Vlogs, bini channel-ko na·simang dakchakpona, bia angko request ka·atenga mo. Na·simang bini channel-ko dakchakpo, na·simangna screen-o anga mesoatenga. Screen-o bini channel-ko aro description-o on·atenga mo, na·simang bini channel-ko dakchakna gualnabe. Na·simang bini video-rangko, vlog video-rangko nikgen, na·simang pickup off-road mo. Bolero camper-ni off-road cha·arangko nina man·gen, bia video tariatgen aro Shillongo bini motovlog ka·ako nina gita man·gen, Shillongo bia vlog ka·enga, Shillongchi motovlog ka·enga, na·simang bini video-ko nina man·gen, na·simang support ka·atbo bina, mikkangchi na·simang bini video namname tariako, ga·sue tariako nikna man·gen mo. Na·simang napange nipabo, na·simang bini channel-ko dakchakpabo, bia agatenga mo. Ka·sachakode na·simang bini channel-ko napimna niangbo, namnikode like aro share, subscribe ka·atbo mo. Dakemna na·simang dakchakatbo, A·chikska A·chik mo, gimikan A·chik, A·chikskako dalatna chuatna skode na·simang subscribe ka·atbo, dakchakatbo binaba. Dakemna da·alde anga gari tyre mikkangni tekjokode konani ka·gnok, da·o anti antigni dakena sengna nangkugen mo, anga tyre tekkuja asole, tyre mikkangniko tekkuja, ki·saniko tekaha. Na·simangna mesoataha anga video-ba. Dakemna ki·saniko tekan ja·man da·o mikkangniko tekna nangkuenga. Konani ingnari cholijawaha mo, salnari cholikuenga, grip alamala dongkuenga, indiba salnari choliaia mo, grip-de alamala dongkuenga, indiba konani ka·nari cholijajok, grip namna nanga mo, konani ka·na gitade, grip namgijako ka·ode ses ong·gen ja·mande. Dakemna namtokengakoba na·simangna, da·ororode angaba video tariatna man·jaen, na·simangna live watatenga mo, basak basakobade na·simang saobade niengakon, saobarangde nienga, saobarang nijaenga mo. Nigiparangde nienga, na·simang jemangan somai man·enga mo, nikanimna anga basakobade vlog live wate roate na·simangna, na·simang kusi ong·e chakchike nipachina, na·simang like, share, subscribe ka·atbo mo, na·simangna 46,000 ong·atanina mitela na·simang sakantikon, na·simangni share ka·anina, na·simang jemangan video-rangko share ka·engachim, na·simangni share ka·arangna mitela mo, na·simang mikkangchiba aro support ka·angkubo, dakchakatkubo, na·simang angni channel-ko da·o 50,000 gapna am·engaha. Da·o 4,000 nangaijok mo, na·simang ta·rake gapatpabo. Ka·sachakode mo, right ka·e mesokanggen na·simangna. Chel·kal chel·kalachi da·ode. Indiba out of Meghalaya-de ong·jawa mo. Meghalaya-ni ning·o ong·aigen, roramangoba. Dakemna na·simang niksona gita man·aigen, na·simang video namname tariangko niksona gita man·aigen mo. Aro bike-rang ala, anga servicing ka·na nangenga, bike servicing-ba ka·kujanigimin, salnaba smooth ong·jaenga mo. Full servicing ka·na nanggen. Unosa issue ong·ainok filter-rang, air filter-rangko. Unigimin na·simang agataha ia Richard Mankin Vlog-ni channel-ko na·simang ka·sapae napangemna subscribe ka·atpabo, na·simang napange nichengemna bini vlog-rangko nichengbo mo, na·simang namnika ong·ode subscribe ka·e donibo, na·simang saobarangde ma·sienggen. Saobarangde ma·sienggen mo, bini bikoba bisong songchibakni manderangde ma·sigen. Biade Ranikor sambanina Balpakram batangemna. Na·simang bini Ranikorrangko bia video ka·ataha na·simang nikna gita man·gen. Ranikor an·senga dakpile biap mo, ga·su mancha biap dingtang mancha. Jemangan Ranikor dolongko nikkuja mo, chi ga·sugipako nikkuja, na·simang niatpabo napangemna bini channel-o bia upload ka·aha. Edit ka·emna bia vlog ka·aha mo chibak. Indiba angade changsabak anga dongkujasinode. Aba an·tangba nikkuja Mukrangtangchide. Re·anggen basakoba somai man·ode. Dakemna na·simang support ka·atbo, subscribe ka·atbo, angni channel-ko dakchakatbo. Aro Instagram-ko follow ka·atbo, Instagram-ba Hagai Rider inen donaia mo, Hagai Moment inen donaia. Aro Facebook page-ban ian Hagai Rider Vlogs inen donaia. Na·simangni dakchakanichi, na·simangni follow ka·anichi 56,000-de ong·aha mo, ripengrang, ne bade. Facebook page-de 56,000 ong·aha, indiba YouTube-de 46,000 ong·aha, da·o 10,000 nangkuenga, srapna gita. Facebook-ko mo, Facebook page followers-ko srapna gita da·o 10,000-sa nangaijok, 10,000-sa nangaijok, na·simang tal·ake napangemina share ka·atbo, aro video-rangkoba upload ka·engachiba, aro video-rangkoba upload ka·enga, aro photo-rangkoba uchisa upload ka·amo, adi YouTube-ode upload ka·rongja. Photo-koba gisep gisepsan donataia YouTube-ode, aro Instagram-oba gisep gisep donataia. Uni gimin na·simang napange dakchakatpabo mo ka·sachakode angna. Na·simangna anga neng·e neng·e vlog video tarienga, chel·achi roram rorame mo petrol bon·e na·simang support ka·atbo. Jemangan share ka·enga video-rangko, jemangan angna ka·sae dakchakatenga mo na·simang sakantiko mitela. Ia video-koba na·simang nisoenggen ine ka·donga anga, jemangan angna dakchakenga. Uni gimin mitela na·simang sakantiko, nisoenggipa sakantiko mitela. Da·alni video-kode iano bon·atna namnika. Na·simang Richard Mankin Vlog-ko na·simang dakchakna gualnabe. Na·simang bini channel-ko mo re·ange support ka·atpabo. Dakemina ian vlog-ko da·ode arate dongaia, tusiemina maike donggen. Arata mo ong·katnaba dakemina nisoenggipa sakantiko mitela. Na·simang napange nibo more dakgipako sikdepemina mo description-o anga link on·atgen. Na·simang bini channel-ko napangemina dakchakatpabo. Aro na·simang screen-oba bini video-rangkoba alamala anga mesokatgen. Na·simang chakchike niangpabo mo ripengrang. Dakemina na·simang napangemina subscribe ka·atpabo Richard-ko mo. Dakemina nisoenggipa sakantiko mitela, na·simangni chakchike nisoanina. Next video grongaina ripengrang sakantinan, bye bye.